بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأهلا وسهلا بكم في درسنا صور من حياة الصحابة. Ko bismilla jamaa on, ko tooli maɓɓe, wonɓe ka juulirde ga e wonɓe heɗitaade en maa ndaara en ka yaasi. Ko bismilla maɓɓe e oo darsu meɗen ɗoo, e maandeeji ɗi maandinten fii sahaabaaɓe Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. En yewtiino fii sahaabaaɓe buy, hannde kadi hiɗen yewtude fii goɗɗo go'o kadi. No gasa, e bawgal Allah subhanahu wa ta'ala e yurmeende makko nden, gooto e men maa buy e meɗen heɓay e makko ɗoo ko tawata no wela ɗum, eto ndaara si waaway kañum kadi ñentinde mo e nder ko yi'uɗen mo ɗoo kon. Haray ko wi'etee ko Utbatu bnu Ghazwan. Utbatu bnu Ghazwan ko non woni innde makko nden. Konngol udditirgol darsu fii makko on ko iwrude e Seydina Omar ibn al-Khattab. Ɓe maaki, "Inna li Utbata bni Ghazwana min al-islami makana." E woliino toujours, yani, harful jarri on waawi arde hakkunde inna e ismu makko on. Yani, ko inna makanan li Utbata bni Ghazwan. Donc, inna makanan, makanan on ko inna woni gollitirde. Aray harfu jar no waawi naatude e mum. Inna fi daari rajulan. Inna fi daari rajulan. No waawi, so a wii inna rajulan fi daari. Ko ɗum waɗi jooni, ɗa waawi wiide inna li Utbata, adora ɗon ɗon si wiyaama kana. أوى أمير المؤمنين عمر بن الخطاب بعد صلاة العشاء إلى مضجعه. أوى يأوي, maanaa ko yahugol, artugol. Ɗa waawi wiide o yehi, ɗa waawi wiide o arti. Kono jooni, maanaa ko o ari, tigi tigi o ari ka mbalndi makko. أوى إلى فراشه, maanaa o ari o waalagol. Maa إلى مضجعه, o ari waalagol. فقد كان يريد أن يصيب حظا من الراحة ليستعين به على الأس في الليل. Ko waalanii law ɓaawo geeƴe, ko fii yo o fowtu gokkun, o immoyoo non fii jinndugol jemma, e annda ko fewndii ka saare. Al assu no innee al hirasa, no winnee kadi muraqaba. Hirasa ko aynugol fii wata ko bone waɗu. Muraqaba ko tefugol annda ko honɗun fewndi. Seydina Omar ko kanko laaminoo, si jemminii jamaa on waalike, o immoto no o yalta jemma, o jinnda ka saare nder ton, anndugol ko honɗun fewndi. So o yi'ii wano seteeɓe arɓe no hewti jemma ɗon, o ara o wona sera ɗon, o ayna ɗon, wota goɗɗo hewtu seteeɓe ɓen haa weeta, o yaara ka juulirde, o juuloya subaka on. Ko wano non kadi, kala ka o nani goɗɗo no wullee, maa no sonkee, maa goɗɗo no ɗumanno, o yaha o annda ko honɗun waɗi. Qissaaji makko ɗin no heewi fii muuɗun. لكن النوم نفر عن عيني الخليفة. نفر بمعنى بعد. Kono ɓayri o ari o faalaama waylaade seeɗa, ɗoyngol ngol yehi few. Ɗoyngol ngol iwi e gite makko. لأن البريد حمل إليه أن جيوش الفرس المنهزمة أمام المسلمين كانت كلما أوشك جنده على أن يجهزوا عليها يأتيها المدد من هنا وهناك، فلا تلبث أن تستعيد قوتها وتستأنف القتال. Al-barid ko leeterji yahayɗi ara ɗin, ko non innetenoo on tuma barid. Haa jooni kadi ko barid. Goɗɗo no inneede yo lanndo boîte postale, ɓe inna sunduqul barid. Sunduqul barid, boîte postale on, sunduqu barid. Maanaa barid ko poste. Julɓe ɓen ko law ɓe heɓani hakkille wondema lanɗo on ka capitale ko yo humpondir e halfine maɓɓe ɓen ka régionji, ko honɗum fewndi ka maɓɓe ton. Surtout hiɓe koɓɓi kamɓe heeferɓe ɓen telemma ka funnaange, kamɓe Furs, hiɓe koɓɓi kamɓe heeferɓe Ruumiyankooɓe ɓen ka hirnaange. Jooni non ko kanko lanɗo on wonɗo Madiina ɗoo, ko kanko fewjata ko wonaa fewjeede kon fow. Humpitee lan kala no fewndorɗon. Kala hare nde ɓe waɗi, ɓe inna, "A, men waɗii hare kaariire, awa julɓe haa saaba kaari waraama, awa men hettii saare kaariire." Awa men humpitike kadi non, ɓee dogunooɓe ɗoo, ɓe yehii e saare go'o, ɓe fattoyike ton, ɓen ton wallirii ɓe jawdi e yimɓe, awa hiɓe fokkiti kadi argol men haɓa. Jooni, on maakanee men ko honɗum men haani waɗde. Ko ɗum ɗoo Seydina Omar wonno arde saa'i wo saa'i. Awa yuppitorii nokkel kaari, awa jooni ɓeydanee men yimɓe, ɓeydanon men honno wiyante lan dépense ko men wallitora, sinaa ɗum ɓe waaway men. Fursiyankooɓe ɓen, si ɓe raɗaama e nder saare ɗoo, ɓe yahay wonde goo ɓe mooɓondiroya, ɓe waɗa doole, ɓe aroo kadi ɓe dartoo. Si ɓe raɗaama ɗoo, ɓe raɗaama ko wona non. وقيل له إن مدينة الأبلة تعد من أهم المصادر التي تمد جيوش الفرس المنهزمة بالمال والرجال. Ɓe humpiti Seydina Umar wondema ko saare wiyeteende Ubulla, takko Albasra, fewndo ɗoo ni Albasra, Irak. E no jeyaa e ce'e ɓurɗe hittude ɗen e fii faabagol ɓee Fursiyankooɓe wonɓe dogude, faabora ɓe jawle, faabora ɓe yimɓe, fii ko memmintina gere on. فعزم على أن يرسل جيشا لفتح الأبلة وقطع إمداداتها عن الفرس، لكنه اصطدم بقلة الرجال عنده. Ɓay ɗoo humpitike ɗum, o hannde kadi o felliti, o anniyi, o imminay konu yahooɓe udditoya Ubulla. Maanaa o imminay konu yaha haɓoya Ubulla tigi. Nden saare ɗon hettoo, hannde kadi haray o taƴii e laawol ka ɓeya heɓiraynoo ɗon faabo. Kono ɗum ɗon ari haa o buɓɓondiri e annde sattunde. Ko honɗum woni nden annde? O maraa yimɓe wonɓe Madiina ɗon fewndo ɗoo, ɓe imminta yahugol udditoygol nden saare nden. Yimɓe ɓen no fanɗi. ذلك لأن شبان المسلمين وكهولهم وشيوخهم قد خرجوا يضربون في فجاج الأرض غزاة في سبيل الله حتى لم يبق لديه في المدينة إلا النزر القليل. Ko honno non tawi hari yimɓe ɗuuɗaa Madiina ɗon on saa'i, hari sukaaɓe sewɓe ɓen e mawɓe ɓen e toowa duuɓi en fof, fow yalti. Mo bee no yaari senngo e nder leydi Alla ndin e yaade waɗoygol jihaadi. Ɓayri mo bee innaama jihaadi on, ko ɗum ɗon woni dammugal ɓurngal tiiɗude ngol fii ko naadata aaden aljanna. Sukaaɓe ɓen e hakkundeeɓe ɓen e mawɓe ɓen fow ɓe waɗi adotiro, mo bee maɓɓe yaara, ɓe menen ɗoo men jokkay kaarijo, menen kadi men jokkay kaarijo. Ɓe fow ɓe yalti ko seeɗaaɓe luttu, an-nazrul yasir. Ko seeɗaaɓe ni luttunoo ka saare Madiina ɗon. فعمد إلى طريقته التي عرف بها. O arti e laawol makko ngol anndiranoo ngol. Kono Seydina Omar anndira, وهي التعويض عن قلة الجند بقوة القائد. Kala ka o tawi haɓooɓe ɓen ɗuuɗaa, o ndaara hooreejo kelɗuɗo, kelɗere hooreejo on, o lontinira ɗum ɗon fanɗugol haɓooɓe ɓen. Anndi e saa'i goo ko ɗii ɗoo ɗiɗi woni waɗde haa on tigi foola. Haɓooɓe ɓen no ɗuuɗi, hooreejo on no kelɗi. E saa'i goo no goɗɗum e mum, si ella heɓike e mum, kuma no waawi uddude kuma. Bi maanaa si tawii hooreejo on no kelɗi, hay si haɓooɓe ɓen ɗuuɗaa, kelɗere makko nden no waawi waɗde haa ɓe foola. E saa'i goo hay si hooreejo on no manki kelɗere nden seeɗa, kono haɓooɓe ɓen no ɗuuɗi, ɗuuɗugol haɓooɓe ɓen waɗa haa anngal e kelɗere makko nden ronka yaltitude ɓe fooloya kadi. Jooni non fewndo ɗoo ko honɗun manki? Ko ɗuuɗere yimɓe ɓen. Jooni haray ko ɗaɓɓirtee fewndo ɗoo tigi tigi ko kelɗugol hooreejo on. Fa nasara Kinaanata rijaalihi bayna yadayhi, ko nanndintingol. Mi haalanii non ɗoo Kinaana ko sasa moƴƴinirteeɗo guri. Ɓe ƴetta ndagaaje ɗen, ɓe waɗa nder ton. Maanaa, pooɓe ndagawal ngal, ɓe joƴƴina nder ton, hoore ndagawal ngal wona ka yaasi ga. On tigi non, no waawiri, mariri doole woo, ko non o waawata ɗuɗɗinirde ndagaaje ɗen. Sey ko wooɗo rondaade wano kilo 10, kilo 20, laawoda e mun si raɗaama, mo ɓe waɗa ber ko waawi kon. A tawa woɓɓe no mari wano ndagaaje 10, woɓɓe no mari 20, woɓɓe no mari capanɗe. No on tigi kelɗiri woo. Jooni non, Seydina Umar no nanndintini e yimɓe makko ɓe o mari ka saare ɗon ɓen, wasi ko ndagaaje wallina. Wasi ko ndagaaje wallina. On anndi non ndagawal ngal hari tigi tigi ko leggal lesaa. Hoore maggal on njankun adda feŋaa ɗon. Ko kun njankun ɗon tufata, kun ɗon barminta. Jooni non ɗen leɗɗe wonaaɗe leseede ɗon, e saa'i goo haray ɗe ɓurdi sembugol, e saa'i goo haray ɗe ɓurdi feewugol. Ɗe fow majje ɗe wata wasi ko masiŋ ɓe golli ɗe fewno ka zamaanu meɗen ɗoo. Leɗɗoy goo haray hikun ɓoylii seeɗa, gokkoy no mari juddun, gokkoy no mari no sewiri ɗaa, gokkoy goo no waɗi ni. Jooni non, hannde kadi, yimɓe ɓen ko non o nanndindini ɓe. O inna jooni, kaari no ɗoo, kaari no ɗoo, kaari no ɗoo, kaari no ɗoo, kaari no ɗoo. O konta ɓe fow. O inna kaari, si mi immini oo ɗoo, o waɗay huunde kaari, kono huunde kaari o waawataa. O diro. Kaari, si mi immini oo ɗoo, huunde kaari mo waawi, huunde kaari mo waawi, kono huunde kaari o waawataa, oo ɗoo kadi o diro. Ko non o ndaarirta yimɓe makko ɓen fow haa o hawronira mo o faalaa on. Fa nasara Kinaanata rijaalihi bayna yadayhi wa akhadha ya'jimu iidaanahum. Ya'jimu bi maana iidaanahum, ko jam'u uud. Iidaan ko jam'u uud. Uud ko ɗum woni falawal ngal, si ɗe faala yewtude ɗoo, ko falawal wi'eten. E o ndaara falahoy koy, si tawi falawal ngal no kelɗi, haray hannde kadi sa seŋii ɗon goɗɗum, ko seŋiɗaa ɗon wonno kelɗi. Wa akhadha ya'jimu iidaanahum waahidan ba'da aakhar, fama labitha an hatafa, wajadtuhu, naam, wajadtuhu. O miijitii gooto, gooto, kaari, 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 haa neeɓi seeɗa, ahaa, mi anndi, mi heɓii mo mi faalanoo on. Mi heɓii mo mi faalanoo on. Mi heɓii mo mi faalanoo on. Thumma mada ila firashihi wa huwa yaqul. On tuma non o waali non, o walti. Ani no fari ko kanko tun. Innahu mujahidun arafathu Badrun wa Uhudun wal Khandaqu wa akhawatuha. O mo mi suɓii ɗoo, Badr no anndi mo. Gazwatu Badr. Gazwatu Uhud no anndi mo. Gazwatul Khandaq no anndi mo. E gazawaaji luttuɗi ɗoo fow no anndi mo. Wa shahidat lahul Yamamatu wa mawaqifuha. Yamama kadi no anndi mo. Ɗum non ko ɓaawo faatagol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam fi ahdi Abi Bakr. Fama naba lahu sayfun. Yani kaafa makko fogaali. Anndi aaden saa'i goo no faali soppude goɗɗum, foga. Ronka soppude. O inni haa hannde o fontaali kaafa, o soppi, ronki on soppude. Wala akhta'at lahu ramya. Haa hannde kadi o fampaaki, o woopi. Ko fampotoo kon fow, o fiɗoyay. Ko soppata kon fow kadi, o barminay ma o waray. Kono, thumma innahu haajara al-hijratayn. Wa kana sabi'a sab'atin aslamu ala dhahri al-ard. E hoore ɗum kadi, o waɗi hijraaji ɗin ɗiɗi. Hombo e hombo? Al-Habasha wal Madinatul Munawwara. O jeyano e ɗin ɗon ɗiɗi non. Anndi ko naatunooɓe law. O ɓeyditi, wa kana sabi'a sab'atin aslamu ala dhahri al-ard. Ko njeeɗiɗo njeeɗiɗooɓe ɓen, attinooɓe ɓen naatude gal Islam. Yani ko njeego adii mo, kanko woni njeeɗiɗaɓo. Taban ko ɓaawo Nulaaɗo on e yewtude. Walamma asbaha subhu qala ud'u li Utbata bna Ghazwan. Ɓayru weeti bimbi, o inni noddanee lan Utbata bna Ghazwan. O noddi mo, o halfini mo, ɗum ɗon fof lanni, وعقد له الراية على 312 رجلا. O mooɓindiri yimɓe 300 e sappo e seeɗa. بضعة toujours ko seeɗa, من ثلاثة إلى 10. إنما بضعة ko seeɗa, من ثلاثة إلى تسعة. Idan, o inni 310 e seeɗa. Ɓay on tuma haaju maɓɓe alaa jooɗo be lima, winda chiffre ji ɗi waɗa ɗo fof comptabilité, parce que wonaa wonnooɓe ƴettude joddi, sifa fewndo ɗo haray ɗum wata gasde, mo be no anndi no, be jonne e joddi mun ni, be waɗane prime, be waɗane frais de mission, be waɗane ɗum ɗo, ɗo, ɗo. On tuma hari ɗum alaa. Ɗaɓɓu ñaametee buy waɗa e saakuuji jonnaaɓe ɓe yaha ɓe régulana e hoore maɓɓe. Fewndo ɗo ko kaari e kaari hetti, ɓe naɓe yo ɓe yaha. ووعده بأن يمده تباعا بما يتوافر له من الرجال. O inni, immo yaha, an e ɓee ɗoo. Mi fodii ma, tuma kala mi heɓi woɓɓe kelɗuɓe ko mi jokkintina, mi jokkintinay. ولما عزم الجيش الصغير على الرحيل، وقف الفاروق يودع قائده عتبة بن عتبة ويوصيه. Ɓayde ɓe fokkiti yahugol, Sayyidina Umaru darii no waynondirde e Utba, hooreejo konu ngun, o wasiyoo mo, فقال له: يا عتبة، إني قد وجهتك إلى أرض الأبلة، وهي حصن من حصون الأعداء، فأرجو الله أن يعينك عليها. Inno miɗo imminde ma Ubulla. Ko tata e nder tataaji ayɓe Alla ɓen. No tori Alla yo Alla on faabo ma e hoore maɓɓe. فإذا نزلت بها فادع قومها إلى الله، فمن أجابك فاقبل منه، ومن أبى فخذ منه الجزية عن صغار وذلة، وإلا فضع في رقابهم السيف بغير هوادة. واتق الله يا عتبة فيما وليت عليه. Woni sa hewti Utba, nodduɓe yo ɓe naato ka diina. Kala jaɓanɗo ma e maɓɓe e naati ka diina, jaɓu. Naatuɗo ka diina o, jaɓu wondema o naati ka diina. Kala wi'uɗo أشهد أن لا إله إلا الله, ta tefo hannde kadi, wattu mo ka julɓe. Kala wi'uɗo naatataa ka diina, awa yo ittu jawdi ko innetee kon jizya, o jonne, o jaɓi, o sali. Aree tawton men ka diina, men tawtataa on, awa ittee kaalisi, jonnon men, men terto on wonon ka wonɗon. Men sali. O inni, si ɗun kadi waɗaali, hannde kadi ƴettu kaafa kan, haɓaa ɓe e hoore soobee, wata sama kala wonu e ko haɓataa ɓe kon few. Hula Alla non ko Alla on halfi maa kon. وإياك أن تنازعك نفسك إلى كبر يفسد عليك آخرتك. Mi haɗii ma, mi haɗii ma nde wonki maa kin pooɗay ma haa mawnintinoɗaa, hollaa mawnintinaare, Alla bonna laakara maa on. Anndi mo lamminaama yimɓe 300, jooni ko kanko laamii ɓe. So wattanaali yiila on ɗon e ndelan o hollay e mawnintinaare. واعلم أنك صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعزك الله به بعد الذلة وقواك به بعد الضعف حتى صرت أميرا مسلطا وقائدا مطاعا، تقول فيسمع منك وتأمر فيطاع أمرك، فيا لها من نعمة إذا هي لم تبطرك وتخدعك وتهوي بك إلى جهنم، أعاذك الله وأعاذني منها. O inni, annditaa a wonduno e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wonduɗaa e maɓɓe. Allaahu on teddinir ma sabu Nulaaɗo on ɓaawo koyeeran. Allaahu on okkor ma doole ɓaawo lo'ere sabu Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, haa jooni a woni lanɗo, jon doole, hooreejo ɗoftaaɗo. A woolay, nanee ko wi'uɗaa kon, ɗoftee. Yamiraa jamaa on fow waɗa ko wi'uɗaa kon. Hey, ɗun ɗoo ko neema moolanaaɗo wonande ma, si tawii tun a hollaali mawnintinaare. heɓugol wongol hooreejo yamira ɗoftee, woola nanee, ko neema moolanaaɗo si tawii ɗun ɗon bewinaali ma. Si tawii kadi ɗun ɗoo hodaali ma, si tawii ɗun ɗoo kadi suƴƴitaali ma ka yiite, yo Alla dande danda lan. Ko ɗun o wi'i mo. O waynondiri e makko, Utba yehi. مضى عتبة بن غزوان برجاله ومعه زوجته وخمس نسوة أخريات من زوجات الجند وأخواتهم، حتى نزلوا في أرض قصباء لا تبعد كثيرا عن مدينة الأبلة، ولم يكن معهم شيء يأكلونه. O fokkiti, kanko e ngu konu, yimɓe 310 e ko fawi. Ɓe wondi, himo wondi e ɓeyngu makko e sonnaaɓe njowo, e ɓeynguuli woɓɓe e nder konu makko ngun, e banndiraaɓe woɓɓe e maɓɓe. Ɓe ari haa ɓe hewti e leydi, ɓe hewti e leydi, tawi leydi ndin no mari leɗɗe. O leɗɗe qasab, no wa'i wa kewe, yani kewe, maa no wa'i wa o kaan, yani sukkar on. Ko qasabu sukkar ɓe innata kaan on. Kaan sukkar on ko ɗumanetee kon, ko kaan ɓe innata, ko qasabu ɗum wi'etee. Jooni non leɗɗe qasabu on no waawi wonde hara ko kaan, ko moƴƴinirtee sukkar kon tigi, no waawi wonde hara ko honno wi'etee lan kewe. Anndi fayda darnde mun nden ko gootun, no nanndi. Ko ɓe hewti ɗon, e tawi ɓe woɗɗaa saare nden tigi tigi, kono hay fus ko ñaametee alaa. فلما اشتد عليهم الجوع قال عتبة لنفر منهم التمسوا لنا في هذه الأرض شيئا نأكله. Ɓayru ɓe weelaama, heege ngen satti moƴƴa, woni o noddi seeɗaaɓe e maɓɓe, woni ɗaɓɓanoyee en ka saare ɗoo, ka leydi ɗoo, ka buruure ɗoo, ko ñaamen. Ɗaɓɓanoyee ko ñaamen. فقاموا يبحثون عما يسد جوعتهم، فكانت لهم مع الطعام قصة رواها أحد فقال. Ɓe immi ɗaɓɓoygol ko ɓe ñaama, maanaa ko wallintina heege maɓɓe ngen. Kono tawi fewndo ɗoo fii ko wi'etee kon ko ñaametee, ɗun ko qissa moolanaaɗo goɗɗo maɓɓe fii. No firande en ɗun. Yewta en ko honno waɗunoo. O wi'i, بينما كنا نبحث عن شيء نأكله دخلنا أجمة فإذا فيها زنبيلان في أحدهما تمر وفي الآخر حب أبيض صغير مغطى بقشر أصفر فجذبناهما حتى أدنيناهما من العسكر فنظر أحدهما إلى الزنبيل الذي فيه الحب. O wi'i, ka men dogaynoo, men yaha, men jinndoya, men ɗaɓɓa ko men ñaama, men hewti e fitaare. Ajama ko fitaare ka leɗɗe sukki moƴƴa. Men hewti e fitaare, men tawi caagaaje ɗiɗi no jooɗii. Caagaaje ɗiɗi no jooɗii. Saagaare goo ko tamaro woni ton. Ndeya saagaare ko gabbe daneeje tosooke. Kono hiɗe foron hunkun ko foron hun nete. Si a ittii foron hunkun, nder ton no rawni. Kono foron hunkun kañun ko nete. O inni men pooɗi, men pooɗi ɗee caagaaje ɗoo ɗiɗi. Men pooɗi ɗe haa men ɓanni ɗe haa takko ka men mooɓi ɗon, askar ka men mooɓi ɗon, men waɗi kan on ɗon. فنظر أحدهما إلى الزنبيل الذي فيه الحب وقال: هذا سم أعده لكم العدو فلا تقربنه. Goɗɗo amen he, ɗun ɗoo, ko ko wonɗon yiide ɗoo nii, ko poson nii. No gasa ko ayɓe men ɓen addi waɗi ɗun ɗoo, wata on ɓado o ɗun ɗoo few. فملنا إلى التمر, men acciti ɗon hannde kadi, on no wi'ete lan ko woni gabbe kon, men yani e tamarooje ɗen, وجعلنا نأكل منه. Men fuɗɗi ñaamude tamaro on. وفيما نحن كذلك إذ بفرس قد قطع قياده وأقبل على زنبيل الحب وجعل يأكل منه. Ka men ñaamayno tamarooje ɗen non, on no wi'etee lan puccu goo firti ɓoggol ka haɓɓinoo ɗum, puccu ngun yehi e ndeya saagaare ka gabbe ɗe wonnoo ton, ɗum fuɗɗi ñaamude. Puccu ngun fuɗɗi ñaamude saagaare ɗimmere nden. فوالله لقد هممنا أن نذبحه قبل أن يموت لننتفع بلحمه. O inni hakke makko men maapino, men faalano hirsude honno wi'etee lan puccu ngun, men ñaama ngu, wota ngu harmu ɗoo. Parce que fen ɗoo, anndi si aaden hewti ka maaya heege, hara hay kose no daganii mo. Jooni, hara ɗo puccu ngun no daganii ɓe ñaamugol fen ɗoo. Jooni non ɗoo e ngu maayude ngu harma, jooni a ɓe hirsu ngu, parce que ngu ñaami poson. Hein? فقام إلينا صاحبه وقال دعوه. Jom puccu ngun ina accee ngu de, oto waranan puccu an ngun. Accee ngu ɗoo. وسأحرسه الليلة. Mi aynay ngu jemma on fof. فإن أحسست بموته ذبحته. Si mi yi'ii ngu faalaama mayde, mi hirsanay ngu. فلما أصبحنا وجدنا الفرس معافى لا ضرر فيه. Weeti bimbi, men tawi puccu ngun no selli ken, hay huunde waɗaako. فقالت أختي, banndiraawo makko goo wi'i, يا أخي، إني سمعت أبي يقول إن السم لا يضر إذا وضع على النار وأنضج. O inni baaben maakanno men poson, si waɗaama e yiite, huunde si no wondi e poson, nde waɗaama e yiite, defaama haa ɓenndi mor, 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 poson on lorrataa hannde kadi. ثم أخذت شيئا من الحب ووضعته في القدر وأوقدت تحته. On tuma o ƴetti ɗen gabbe ɗon, o waɗi ka wureere, o saggini. ثم ما لبثت أن قالت: تعالوا انظروا كيف احمر لونه. ثم جعل يتشقق عنه قشره وتخرج منه حبوبه البيض. O inni, aree non ndaaron. Woni fatirde non, ko non fororji ɗin woni iwrude, fororji neteeji ɗin iwa, honno wi'etee lan ɓanndu yaltita, tawa ɓanndu non rawni pin. فألقيناه في الجفنة لنأكله، فقال لنا عتبة: اذكروا اسم الله عليه وكلوا، وكلوه، فأكلناه فإذا هو غاية في الطيب. ثم عرفنا بعد ذلك أن اسمه الأرز. O inni, on tuma men ari, men ɗum wanni, men ƴetti ɓayru ɓenndi, men ari men waɗi ka honno wi'etee lan ka pileetiwal njanal yaajungal, hein? Men faalaa ñaamude, on tuma hooreejo inni, a wi'ee bismillaahi si ñaamon. Men ñaami, men tawi no weli. Hein? Men ñaami, men tawi no weli. Ko ɓayru ni ɓooyi, men anndi jaka ko ɗum wi'etee maaro. Jaka ko ɗum wi'etee maaro. Hein? Ɓaawo on ko nete, kono si defaama nder ton on no rawni. Donc ɓen tawi jaka ko ɗum wi'etee maaro. Hari ɓe anndaa ko wi'etee maaro. كانت الأبلة التي اتجه إليها عتبة بن غزوان بجيشه الصغير مدينة حصينة قائمة على شاطئ دجلة. Dijla ko caangol iwrungol Turki, ari Irak, ari Siri. Dijla. Caangol njanol. Ɓe jogii Al-Furat wa Dijla. Haa jooni ngol wooda. E saare Ubulla nden ka ɓe imminanoo ɗon ko saare njande. Hinde takko sera caangol Dijla ngol. فكان الفرس قد اتخذوها مخازن لأسلحتهم. Hari Farisiyankooɓe ɓen no waɗi nden saare ɗon, ko ɗon woni tigi tigi nokku ka ɓe marata aalaaji maɓɓe hare ɗen, maanaa ko dépôt maɓɓe fii hareeji ɗin, ko ɗum woni ɗon faamiren. وجعلوا من أبراج حصونها مراصد لمراقبة أعدائهم. Burju, ko ɗum innetee tuur. Hein? Tuur. Ko woni tuur, ko huunde mahaade nde toowi ɓuri piiji wonɗi takko mun ɗin ɗon. Hein? Wono Tour Eiffel on France ni, ɗon anndi ɓe inna Tour Eiffel. Hein? Donc, hari noon si ɓe waɗi tataaji ɗin haa ɓe gayni, ɓe townay nokku goo ɗon haa dow. Hara woɓɓe ƴaway dow ton, daroo hayno ka woɗɗi. Ɗum ɗon ko burju wi'etee. Si jam'u mum on inne abraj. Jooni non ko innetee kadi rasd, ko yaagol ƴeewoya, annda si tawii ayɓe ɓen no arde maa alaa arde. Hari on tuma aalaaji longorɗi alaa, ko yo a daro ka toowi, si haynoɗaa aroowo ka woɗɗi. Hari non si tataaji ɗin waɗaama, ɓe moƴƴinay sifa ɗum ɗo wona ɗo manaara on ɗo ni. Hara kono wonaa manaara, no waɗaa ka woɓɓe daroo nder ton, maa ka jooɗoo, maa ka wona, ɓe ndaara ko woni ardude ɗo. Ɓe waɗira ɗo, ɓe waɗira ɗo, ɓe waɗira ɗo. Kala ka goɗɗo iwri, hara ɓe anndi. Ɓe moƴƴini ɗum ɗo fof. لكن ذلك لم يمنع عتبة من غزوها على الرغم من قلة رجاله وضآلة سلاحه. Saare nden e mawnude, tataaji ɗin e tekkude, e burjuuji maɓɓe ɗin e toowude, haɗaali Utuba ari naati e saare nden. E hoore o maraa yimɓe buy. إذ لم يجتمع له من الرجال غير 600 مقاتل تصحبهم طائفة قليلة من النساء. 600 wowno heɓude. Seydina Omar hari no jokkintinde, no jokkintinde haa heɓi 600 haɓooɓe e rewɓe seeɗaaɓe. ولم يكن عنده من السلاح غير السيوف والرماح. Ɓe maraa hay e huunde ko ɓe haɓira si wonaa kaafaaje e honno en tala mbaanguuji. Ko ɗum ɓe marno ko ɓe haɓira. On anndi saa'i ɓe haɓayno feeno tawi hari ko tataaji wonaa haɓeede, hiɓe joginoo goɗɗum ko innetee manjaniq. Manjaniq no wayi wa ko bombe wonaa moƴƴineede. Ko goɗɗum haɓɓetenoo, wano kaaƴe waɗee haa fatinee, haa wula e nder yiite maa njanɗe, waɗee ɗumagal ɗo, ɓe tappa ɗo ni, mo on yaha to, tappoya maande ndin, lanca ɗon, waɗa jolɗe, heɓa ka yimɓe naatira. Jooni tawi ɗum alaa. Kaafahoy e mbaangohoy, maanaa ko ya jogo ka junngo ɗo haɓa. فكان لا بد له من أن يستعمل ذكاءه. Ɗo ɓayri tawi aalaaji alaa, jooni ko bee o huutora hakkille. أعد عتبة للنسوة رايات رفعن على أعواد الرماح، وأمرهن أن يمشين بها خلف الجيش، وقال لهن: إذا نحن اقتربنا من المدينة فأثرن التراب وراءنا حتى تملأن بها الجو. O noddi sonnaaɓe ɓe ɓe wondunoo ɓen, o jonni ɓe darapooji. Yo ɓe waɗu ɗe hoore, honno ɓe ndela mbaanguuji ɗin. O haalani ɓe yo ɓe wonu ɓaawo konu ngun. O wi'i, si men hewtii saare nden, onon ɓaawo to memminon nduggu. Memminon nduggu moƴƴa, haa nduggu ngun toowa, saare nden fof wona honno ko wona wasi ko konu moolanaangu woni haɓude. Wasi ko konu moolanaangu woni haɓude. فلما دنوا من الأبلة خرج إليهم جند الفرس فرأوا إقدامهم عليهم ونظروا إلى الرايات التي تخفق وراءهم ووجدوا الغبار يملأ الجو خلفهم. Ɓayru ɓe hewtii, ɓeya no mari kamɓe ka ɓe daroo ɓe ndaara. Ɓayru ɓe hewtii konu Farisiyankooɓe yalti. Ɓe yi'i wondema ɓeya no, yimɓe no ara. Darapooji no, henndu no wifa darapooji ɓaawo. Ɓaawo ɗon kadi honno ɓe ndelan, nduggu no immi. Nduggu moƴƴa no immi. Ɓaawo ɗum ɗo fof. فقال بعضهم لبعض: إنهم طليعة العسكر، وإن وراءهم جيشا جرارا يثير الغبار ونحن قلة. Ɓen ɓe ɓe hayni ɗen ɗo, wonaa konu ngun ni. Ɓee ɗoo ko hikkiiɓe yeeso ɓen e konu ngun. Ɓaawo maɓɓe konu moolanaangu no ɓaawo ton, ko ngun konu ɗo woni memminde ngii, honno windana ko ko yi'uɗon ɗo. Ngu nduggu ngu yi'uɗon ɓaawo, konu moolanaangu no ɓaawo ɓee ɗoo. Wonaa ɓee ɗoo ari haɓugol, arooɓe haɓugol ɓen no ɓaawo. Jooni non ɓayri enen en ɗuuɗaa, waɗen honno? ثم دب في قلوبهم الذعر وسيطر عليهم الجزع. Ka Farisiyankooɓe ɓe yi'i non ɓee ɗoo, ɓe yi'i honno ɓe ndela nduggu no iwra ɓaawo, ɓe huli kisan, ɓe huli moƴƴa non. وطفقوا يحملون ما خف وزنه وغلا ثمنه ويتسابقون إلى ركوب السفن الراسية في دجلة ويولون الأدبار. Ɓayru ɓe yi'i ɗum, ɓe huli, ɓe inni ɗo ɓe tawde en ɗo mahi. ɓe fuɗɗii ndaarude ƴettugol kala ko tawi no foygitii, hara coggu mun no satti. Ko no foygititaa coggu mun no satti? Wano kaŋŋe, kaalisi, dinaar, ko nande e sifa ɗin piiji. Piiji tawaaɗo mokoba no waawi rondaade laawude e mun kon fof. Ɓe mooɓi. Hari on tuma batooje no woodi, mawɓe maɓɓe ƴawi ka batooje e hoore caangol ngol no yaaji, batooje no doga e hoore makko. On tuma no wonaa ɗe batooje ɗe, ko ɗe batooje on tuma. On tuma dalan ɓe dogi. فدخل عتبة الأبلة دون أن يفقد أحدا من رجاله. O naati ka saare, o haɓɓitaali hay e gooto yimɓe makko ɓen, hay gooto waraaka. ثم فتح ما حولها من المدن والقرى. Ca'e wonɗe sera ɗon ɗen fof kadi o yehi, o immini konu, o yehi ɓe hetti ɗe fof. Ɓe hetti ɗe fof. وغنم من ذلك غنائم عزت على الحصر وفاقت كل تقدير، حتى إن أحد رجاله عاد إلى المدينة فسأله الناس: كيف المسلمون في الأبلة؟ فقال: عم تتساءلون؟ والله لقد تركتهم وهم يكتالون الذهب والفضة اكتيالا، فأخذ الناس يشدون إلى الأبلة الرحال. Ɓeeɗa ɓayru ɓe dogi, o udditi cahe ɗen takko ɗon fow. Hannde kadi ɓe heɓi jawle moolanaaɗe, jawle moolanaaɗe. Si goɗɗo no mari kilo 100 kaŋŋe feeno ɗo, est-ce que mo waawi jogaade ɗe o doga? Ko kilo 10, 20 o waawata laawudaade ɗum, ko lutti kon o liɓa. Ɓina si mi hesi Allah okkora e lan goɗɗum ngo. O yehi, ɓe heɓi jawdi tawi ko limotaako hakke maa ko ɗuuɗi. A waawataa kadi happude ko wano jelu. Haa wurin goɗɗo e tawanooɓe hare nden ɗon, e yimɓe makko ɓe yahnooɓe jihaadi ɓen, on ɗon immi arti Madiina. Yimɓe ɓen lanndi mo, "Enen ko honno julɓe ɓen woniri Ubulla?" Woni ko honno wonɗon lanndaade fii mum? Ɓen ɓe mi acci ton feendo ɗo, ɓe etay woni kaŋŋe e kaalis, ɓe etay woni. On anndi kaŋŋe e kaalis etataake ko peesete ka. Ko maaro e foñe on tigi ƴettata sariyaare eta. O inni hakke maa ko jawdi woodi, feendo ɗo kaŋŋe e kaalis ko wonaa ɗon eteede. Sariyaare kaŋŋe wonaa etireede maa kaalisi. On tuma yimɓe ɓe fof inni aade yaw Ubulla. Jamaa o fof inni hewtu en Ubulla. Jamaa buy yaari Ubulla hannde kadi. عند ذلك رأى عتبة بن غزوان أن إقامة جنوده في المدن المفتوحة سوف تعودهم على لين العيش وتخلقهم بأخلاق أهل تلك البلاد وتفل من حدة عزائمهم على مواصلة القتال، فكتب إلى عمر بن الخطاب يستأذن